Yehowa, eyae keke. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa, eyae nye fia. O, etsɔ ŋu ŋusẽ bla li dzi. O, eli ke xexea me maʋã wò. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. O, etsɔ ŋusẽ bla ali dzi. Eli ke xexea me maʋã o. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. O, etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Haleluya, eli ke xexea me maʋã o. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. Yehowa lolo. Yehowa lolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. Awɔ etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Eli ke xexea me maʋã o. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. Etsɔ ŋusẽ, etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Haleluya, eli ke xexea me maʋã o. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. Haye etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Hayi eli ke xexea me maʋã o. Yehowa elolo. Yehowa ayi maso baba yaba kuriaba. Yehowa eta yete. Etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Eli ke xexea me maʋã o. Yehowa elolo. Etagãnyenye. Yehowa eyae te. Elololo, Yehowa elolo. Etagãnyenye, Yehowa eyae te. Aleluya, etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Wòli ke xexea me maʋã o. Yehowa elolo. Taganyenye Yehowa eya ete. Etsɔ ŋusẽ loo, etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Haleluya, eli ke xexea me maʋã o. Yehowa elolo. Etaganyenye Yehowa eya ete. Be etsɔ ŋusẽ, etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Ae eli ke xexea me maʋã o. Yehowa elolo. Etaganyenye Yehowa eya ete. Mawua elolo, ekeke, il est fort, il a toute la profondeur donnée et il s'est donné les dimensions, la longueur, la largeur, la profondeur, la hauteur et il est au-dessus de tout. Naneke meƒoe ƒu anyi o. Naneke meɖu edzi o. Naneke meɖu edzi o. Eya ta ŋkɔdzelae wònye na ame, edzena ŋgɔ na mí, eye wòwɔna nuwo katã le eƒe ɖoɖo nu le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta dze ŋgɔ na mí, Mɔfiala Yehowa. Haleluya! Dze ŋgɔ na fia mɔ mí. Dze ŋgɔ na mí, Mɔfiala Yehowa. Haleluya! Dze ŋgɔ na fia mɔ mí. Wɔ nya la ye nye ŋusẽ. Wɔ nya la ye nye agbe, agbe mavɔ. Wɔ nya la ye nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye agbe. Wò nya nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye agbe, agbe mavɔ. Wò nya la ye nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye agbe. Wò nya nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye agbe, agbe mavɔ. Wò nya la ye nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye agbe. Wò nya nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye agbe. Gbe mavɔ. Wò nya la ye nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye agbe. Wò nya nye ŋusẽ loo. Wò nya la ye nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye agbe, agbe mavɔ. Wò nya la ye nye ŋusẽ. Wò nya la ye nye agbe. Papa, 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 plusieurs fois je t'appelle encore cette nuit. Tu as prévu qu'on puisse faire des supplications et prier et comprendre certaines choses cette nuit. Aide quelqu'un qui est très loin. Aide quelqu'un qui est dans l'oppression. Aide quelqu'un qui a encore un piège tendu demain. Quelqu'un à qui on a tendu piège cette nuit. Une assemblée pour laquelle on a tendu piège. Une famille qui sera encore prise en captivité. Une organisation. qui sera encore prise en captivité, au nom de Jésus-Christ, je les arrache. Je les arrache. Un enfant quelque part qui est pris en captivité, oui, je les arrache entre les griffes de l'ennemi. Au nom de Jésus-Christ, cette nuit est une nuit qui doit sauver quelqu'un, qui doit donner la vie à quelqu'un, qui doit ouvrir la mentalité à quelqu'un, qui doit donner plus d'ardeur à quelqu'un. Celui qui est en ligne, il n'a qu'à appeler son prochain. Je n'aurai pas le temps de dire, de tapoter, je n'aurai pas le temps de partager, je n'aurai pas ce temps. Tu as suivi, tu as suivi. Si tu n'as pas suivi, Si quelqu'un partage, il a partagé. Parce que les choses précieuses, on ne blague pas avec. Oui. Grâce à Dieu, nous sommes encore très vivants. Grâce à Dieu, cette année, nous sommes là. Grâce à Dieu, nous allons avancer. Nous allons foncer. Oui, je te demande d'être attentif cette nuit. De prendre tout ton temps et de nous suivre. De prendre ton temps. Suis-moi. Suis-nous, suis-nous. Il faut seulement suivre. Il ne faut pas dormir. Il faut me suivre. Actuellement, sur TikTok, je ne suis pas sur Facebook, mais je suis sur YouTube. Celui qui va sur YouTube, il peut nous recevoir. Pasteur Boniface Agoudavi. Il faut seulement taper Pasteur Boniface Agoudavi. YouTube, tu me trouves là-bas. Si tu veux suivre en direct sur YouTube ou tu veux me suivre en direct sur TikTok, oui. TikTok, c'est Pasteur Boni, un seul mot. Que la grâce de Dieu soit avec toi. La vie de Dieu demeure la vie sérieuse pour ses enfants. Nous avons intitulé cette traversée de 1h30. 1h30. 23h30 à 1h. C'est fini. C'est pas recommandation que nous faisons ceci. Je voudrais d'abord nous dire quelque chose concernant pourquoi nous avons titré cette traversée de nuit les dates les plus dangereuses. Les dates les plus dangereuses. Les dates les plus dangereuses. Je ne parle pas des jours les plus dangereux, mais je parle des dates les plus dangereuses. Et dans l'annonce, j'ai bien dit le 11, 13, 17, 19, 23. Ces cinq dates-là, enfouies dans le calendrier, beaucoup vont les appeler le nombre premier. Oui. Ce sont des dates. Quand tu vas fouiller vraiment les archives, depuis que le monde a commencé à être monde, les coups d'État réussis, les rébellions réussies, ce sont ces dates. Il ne s'agit pas seulement de l'Afrique, il s'agit de partout. Il s'agit du monde entier. Et lorsque j'avais d'abord reçu cette révélation en 2004, pour que les gens aient la pensée ouverte, que leur émotion s'attache à Dieu, pour comprendre ce que c'est la vie sur cette terre. On m'a dit de crier ça. Ce sont des choses que j'avais écrites dans les journaux. J'en parle souvent. Mais ça fait 2-3 ans, je n'ai plus parlé de ça. Mais si cette année, on me demande de parler encore, je parle encore. Et c'est pour toi qui me suis. C'est pour toi qui dois comprendre que être avec Dieu, c'est comprendre les choses de Dieu. Je vais te lire un premier verset. Et ce verset-là, je vais commenter un peu avant d'arriver à minuit. Puisque il me reste 14 minutes pour atteindre minuit. À minuit, je vais dévoiler la stratégie du diable dans la Bible concernant ces dates-là. Et tu vas prier. Je vais prendre une date et que nous allons prier avec ça. Je vais te lire ici dans 1 Roi. 1 Roi. Si tu as la Bible, prends la Bible chez toi. 1 Roi au chapitre 20, le verset 23. C'est très important. Je vais regarder. 1 Roi au chapitre 20, verset 23. Test. Ok. Dans ce passage, il est écrit, écoute bien, les serviteurs du roi de Syrie lui dirent, leur Dieu est un Dieu de montagne. C'est pourquoi ils ont été plus forts que nous. Mais combattons-les dans la plaine et l'on verra si nous ne serons pas les plus forts qu'eux. Un verset qui dévoile la stratégie du diable là-bas. Mais ça, c'est lié à Israël. Israël, au moment où Israël est divisé en deux. Juda est à part, Israël est à part. Israël, ça fait 10 tribus. Au temps de Ahab, lorsque Ahab était roi, Ahab faisait des choses avec Jézabel qui ne plaisaient pas à Dieu. On a amené le peuple dans l'adoration de Baal et Astarté. Et le roi de Syrie a eu la force sur les 10 tribus. Vous savez, il y a certaines choses dans la Bible, les serviteurs de Dieu n'arrivent pas à parler de ça. On ne parle que de Babylone parce que il y a les Mardochée, il y a les Esther, il y a les Shadrach, Meshach, Abednego, il y a les Daniel, il y a tout ça là qui sont allés à Babylone. Alors que ces gens-là ne sont que les tribus, les deux tribus qui étaient restées. Mais ce que nous disons là, on va prendre ce peuple en captivité, les 10 tribus, 120 ans plus tard, avant que on ne vienne prendre en captivité le peuple de Juda. Au moment où Ahab était roi d'Israël, c'est-à-dire les 10 tribus, le roi de Syrie, au nom de Ben Haden, va chercher des moyens pour faire la guerre avec Ahab. Premièrement, ils ont préparé. Et ils ont envoyé, puisque dans le temps pour livrer la guerre, il faut envoyer une lettre. On a envoyé la lettre à Ahab. Et Ahab a dit, dans la lettre, on a écrit que tes biens seront mes biens. Tes enfants, toutes tes richesses là, je vais les prendre. Ahab a dit, il faut aller lui dire que je suis d'accord. Et au moment où Ben Laden va se lever. Pour venir livrer la guerre à Achab, il y a un prophète qui a dit à Achab que ah, ça ne peut pas marcher comme ça. Et on a changé de stratégie et que la guerre là, on a livré la guerre là à Ben Hadad. Et qu'est-ce qui s'est passé? On les a gagnés. Comment on les a gagnés? Eh bien, les serviteurs ont regardé les choses, ont dit que c'est difficile. Et c'est en ce temps ils sont venus vers leur roi, Bel Hadad, là pour lui dire: leur Dieu, c'est un Dieu des montagnes. Là où tu es, hein, ton Dieu est un Dieu de montagne. Ton Dieu n'est pas un Dieu de la plaine. C'est quoi montagne? C'est quoi plaine? Lorsque Jésus va aller sur la montagne de transfiguration, les disciples vont dire que, ah, restons ici. Jésus leur a dit: on ne reste pas ici. Quand tu viens avoir la puissance sur la montagne, on descend dans la vallée, dans la plaine, pour utiliser la puissance. Tu es en train de recevoir une force cette nuit. Tu es en train de recevoir une force cette nuit. Ton Dieu est un Dieu de montagne. Ton Dieu n'est pas un Dieu de la vallée. Ton Dieu n'est pas un Dieu de la plaine. L'ennemi a témoigné. Il a dit que leur Dieu, c'est un Dieu de montagne. On ne peut pas les combattre sur montagne et on va les gagner. On va toujours chercher, on va chercher à les combattre dans la vallée, voir comment on cherche à ramener quelqu'un dans la vallée. Le diable, c'est là où les sirènes, les esprits de mer peuvent faire maintenant union avec les sorciers. Auparavant, ils ne pouvaient pas faire. Mais aujourd'hui, pour affaiblir le chrétien, les sorciers vont envoyer les esprits de mer pour te ramener dans la vallée, pour qu'ils te combattent là-bas. C'est comme ça que ça se passe. On sait que si tu es dans les montagnes, cela veut dire que tu es chaud, tu es fort. Spirituellement, personne ne peut te toucher. Tu restes sur montagne et tu combats sur montagne. Mais l'ennemi va utiliser sa stratégie et te faire chuter. L'ennemi va utiliser sa stratégie. Tu vas dire que moi, je suis très malin, hein. On ne peut pas m'avoir. On ne blague pas avec de telles choses. L'ennemi, il est toujours là. Il utilisera les stratégies pour te ramener dans la vallée. Mais déclare là où tu es que on ne m'amènera pas dans la vallée. Déclare ça. Ah. Aucune force, aucune malice, aucune intelligence ne me ramènera dans la vallée. Je demeurerai sur la montagne. Je combattrai sur la montagne. Je vais combattre. Je vais combattre aujourd'hui. Je vais combattre cette nuit sur la montagne. Aucun démon, aucune puissance ne pourra me déloger. Hi. Hi, my God. You are the Lord. You change me not. We bow to you and worship you. You are the Lord. You change me not. We bow to you and worship you. You are the Lord. You are the Lord. You change me not. We bow to you and worship you. Wenye mawo, wenye mawe, matrona o, matrona o, mieje klona o, mieso bo. Míesubɔ wò, wòe nye Mawu, wòe nye Mawue, metrɔna o, metrɔna o, míedze klo na wò, míesubɔ. Là où tu es, déclare-moi ces choses. Aƒetɔ Yehowa. Aƒetɔ Yehowa. Aƒetɔ Yehowa. Aƒetɔ Yehowa. Egbea. Egbea. Nyemaɖiɖi va abalia me o. Nyemaɖiɖi va abalia me o. Etoa tame ko manɔ. Etoa tame ko. Elabe woŋlɔ ɖi be. Elabena woŋlɔ ɖi be. Minɔ gbedodoɖa dzi ɣesiaɣi. Minɔ gbedodoɖa dzi. Minɔ gbedodoɖa dzi madzudzɔmadzudzɔe. Minɔ gbedodoɖa dzi madzudzɔmadzudzɔe. Nu sia nu yi ke axe mɔ nam. Nu sia nu yi ke ahem ava be mage ɖe abali me ne futɔ nate ɖu dzinye, makpɔm o, makpɔm o, makpɔm egbea agbakpɔ sɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu ƒe ŋutifafa ye me mamla na anyi ɖo. Mawu ƒe zɔzɔme ye me mazɔ ɖo. Mawu ƒe ŋusẽ me eye mazɔ le. Naneke maɖi kpem o. Ŋusẽ ɖeke maɖi kpem o. Amenuveve le dzinye. Amenuveve le dzinye. Axab la, edze agɔ ne Mawu. Eya ŋuti wòate alɔ̃ be yeava yi abali me. Vɔ Mawu ƒe amewo, Mawu ƒe amewo agblɔ nɛ be mate ava eme o, mate adze edzi o. Ye nyateƒea meva eme o, medze edzi o. Vɔ Axabea, ele agakpɔtɔ agavae wɔ nu gbegblẽ, avae xɔ enu le Nabot si, eyae la gblẽe kpɔtɔkpɔtɔea. Ewoea, medze agblẽ o. Ewo magblẽ o. Enye nyemagblẽ o loo. Nyemagblẽ o. Nyematsi asi o. Nyematsi futɔ ɖeke ƒe asi o. Nu sia nu yi ke aho ɖe ŋutinye le zã ya me, nu sia nu yi ke woadzra ɖo be nye ƒe agbe nagblẽ la, wò ŋutɔwo tsi gbegblẽ me vɔ. Mia ŋutɔ mitsi gbegblẽ me. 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 Gblɔe, gblɔe, gblɔ nya ma nenema. Mia ŋutɔwo mitsi gbegblẽ me. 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 Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me la, mia ŋutɔwo mitsi gbegblẽ me. Elabe nye ya la, mele ame aɖe ƒe asi me. Mele Yehowa ƒe asi me. Yehowa ƒe asi mee mele. Nu sia nu yi ke be yealém, nu sia nu yi ke be atsɔ agbo dom, nu sia nu yi ke be aƒo ɖim, nu sia nu yi ke be agblẽ nye agbe, mava eme o, mava eme o, mava eme o, mava eme o. Eyi ke menɔ te le gaƒoƒo ya mea, eyi ke mele ŋkuwò me le zã gaƒoƒo ya mea, amenuveve ɖeɖe sɔŋ ye le dza ɖe dzinye, amenuveve ɖeɖe sɔŋ ye le dza ɖe dzinye. Nyemaɖe asi amenuveve ya adzoe afi aɖeke o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu ƒe asi anɔ dziwò. Amen. Mawu ƒe amenuveve anɔ dziwò. Amen. Mawu ƒe amenuveve yiƒe amelekpɔ ale yi ke wòlé na ame, lé na ame ɖe asi ɖe. My God. Amen. Mawu la kpe ɖe ŋutiwò. Amen. Yeah. My God. Ça fait minuit. La seconde tranche. Mawu ƒe asi lolo. Mawu ƒe asi lolo. Mawu ƒe asi lolo. Vava. Mawu ƒe asi lolo. Elololo. Mawu ƒe asi lolo. Vava. Mawu ƒe asi lolo. Mawu ƒe asie, Mawu ƒe asi lolo, elololo, Mawu ƒe asi lolo, ye Mawu ƒe asi lolo, vava, Mawu ƒe asi lolo, elololo, Mawu ƒe asi lolo, vava, Mawu ƒe asi lolo. Mbelololo, Mawu ƒe asi lolo, vava, Mawu ƒe asi lolo. Ya ta Mawu ƒe asi lolo, vava, Mawu ƒe asi lolo. Se Yehowa ƒe gbe, yeƒe ŋutifafa, yeƒe amenuveve. Nanɔ agbe me na wò. Amen. Yeƒe metakpɔkpɔ yi ke meʋena te domi o la, nanɔ agbe me na wò. Amen. Wò agbe naxɔ ŋutifafa. Amen. Wò agbe naxɔ amenuveve. Amen. Wò yi ke le Zaya me, wò yi ke le en ligne, wò yi ke le Zaya me, ye ele ɖoɖo ya me la, yayratɔe nènye. Amen. Yayratɔe nenye. Amen. Yayratɔe nenye. Amen. Míele ɖo ŋkuvi, miaŋutɔ miakpɔe le Afrika, míakpɔ be Algérie eye nu gbãtɔ, coup d'état gbãtɔ dzɔ le Afrique indépendante dzɔ le ɖo ɖe en 61. Vɔ coup d'état ŋutɔ amewo wa généraux français woe ɖo problème le funu entre De Gaulle et quatre généraux, woawoe ɖo problème le Algérie. Vɔ ne coup d'état ŋutɔŋutɔŋutɔ la dzɔ yi nye premier coup d'état en Afrique indépendante, c'est au Togo et c'est à cette date-là, le 13, le 13. Lorsque je me posais des questions, Dieu m'a ramené dans le livre de Esther. Esther ƒe agbalẽ. Esther ƒe agbalẽ. Agbalẽ ɖe wònyea? Écoute bien. Se nu ya nyuie ɖe. Agbalẽ ɖe nye Esther ƒe agbalẽa. Medze dza kpɔ Mawu be ŋkɔ aleke o. Vɔ agbalẽ sesẽ aɖe ye wònye. Agbalẽ ma mea, nu yi ke na dzɔ le Babylon eye Mawuviwo ne le dukɔ ɖe me ɖe, Mawuvi ne le dukɔ ɖe me ɖe, ɖe asi Mawu nɔ aʋa nɔ. Egbe ya ete nɔ futɔwo dome, futɔwo te ƒo xlã wò le afi sia afi. Futɔwo te nɔ go keme, go keme, go keme. Dɔ yi me nele ɖe, futɔwo te nɔ anyi sɔgbɔ. Asi yi me nele ɖe, futɔwo te nɔ anyi sɔgbɔ. Ete nɔ aboyo, ete nɔ aboyo me, aboyotɔwo ƒe anyigba dzi. Tɔwòa ele anyɔ. Se enu ya. Nu kae dzɔ le Suse le Babylon? Nu kae dzɔ? Ne Mardochai enye agbonudzɔla eye ke wònye agbonudzɔla ɖe, nenye be Hama yi ke nye efia be premier ministre tɔgbe, nu sia nu yi ke wowɔna la, woade etagu na wo. Evɔ Biblia be miegade tagu na amegbetɔ aɖeke o. Mardochai nya nu ya nyuie. Ele agbonu ale be ne Hama gbɔna efiasa me la, ke ele be ame sia ame nade tagu. Vɔ Hama kpɔna Mardochai ya, medena tagu nɛ o. Gblɔ be nyemade tagu ne Satana o. Nyemade tagu ne Satana. Satana nyemade tagu na o. Satana nyemade. Meka le yi ke wole o. Satana nyemade tagu na o. Satana nyemade tagu na o. Elabe efiawo dzi fia be vie menye. Elabena fiawo dzi fia Nyemade tagu na o. Nyemade tagu na o. Nu sia nu te nɔ dzɔ. Nu sia nu. Nyemade tagu na o. Nyemade tagu na o. Satana ese nya ya. Satana ese nya Ne ese koa Mawu yra o. Ne ese koa Mawu yra. Ne mese o la, ke to na se nyuie. Ke Mardochai le agboa nu. Eye ke Hama ava yi la, Hama kpɔ Mardochai be mede tagu na ye o ta, ele be ame yawo katã woa adzi nya ɖe agblɔ na wo. Ye nu ka ye Mardochai va do tsi o? Edo tsi na ɖe. Ata xlẽ le Ester ƒe agbalẽ eta 3 kpokpoe 80. Nyemeganya, menya nu yi ta ye kpokpoe 80 me ye enu ya la gbanɔ ke o. Míele egblɔ 80 be nya. Menya nu yi ta kpokpoe 80 me ye nu ya la gava nɔ. Woŋlɔ ɖe fi ma be les lettres furent envoyées par des courriers dans toutes les provinces du roi pour qu'on détruisit, qu'on tuât et qu'on fit périr tous les Juifs. Ele se nya ya. Woŋlɔ agbalẽ ya ɖo ɖa edukɔwo katã, gbegbɔgblɔwo katã, enutowo katã me be ne woawɔ nu ka? Ne woa awu Israel Yudavi yawo yiwo ke le aboyo me, woawu wo. Le kpɔɖeŋu me lo, elabe enya yawo, nu yiwo le dzɔ egbe le yovode, nu yiwo le dzɔ le Amerika, France, Europe, edumawo katã me ɖe ameyibɔviwo dzia, megbe be dze gɔme ye o. Elabe nye ya go kokokoa, enu yi ke nye Babilɔna egbe egbe egbea, ame sia ame yi ke dzo le ame gbogbotɔ yiwo ke le dzo le Afrika ayi ɖe yovo dea, nu ka ta wodzona ɖo? Ne makpɔ nu maɖu nyuie. Eye ete yi sukulu, ete xɔ doctorat le fi ya, mate ayi yovo dea ava wɔ doctorat abe dɔ agba me ko la klɔ. Essence ko la sa le station. Nua gaze me ko aklɔ. Technicien de surface adodo ɖe ko la nye. Vɔ ne yi sukulu, ede sukulu, eɖo niveau yi ke ate awɔ dɔ, vɔa womele dza ɖe mɔ nɔ be nawɔe o. Exɔ se be yele nu ka me o, aboyo me ne gba kpɔtɔ le. Ne ele ɖoe be ga gbãgbãgbã hã, aboyo me eko wògba le. Ame yiwo ke wole nɔnɔme ya me, Esther, Mardochai, Zorobabel, Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel, ame mawo, Nehemia, ame mawo yiwo ke be ŋkɔ ɖi kpea, woawoe nye ame yiwo ke woɖo ŋkuvi aƒe, wole ɖo ŋkuvi aƒe, ŋusẽ yi ke le wo sia, ŋusẽ yi ke le wobe dua me, ŋusẽ yi ke le Yerusalem, le Yerusalem be Mawu sẽ ŋu ɖo, le Yerusalem be Mawua enye Mawu le nuwo katã dzi, enye Mawu ɖutɔ ɖe nuwo katã dzi ɖe. Yerusalem ƒe Mawu ya ɖe? Yerusalem ƒe Mawu ya ɖe? Be Yerusalem ƒe Mawu ya ɖe? Etɔ te le esi, ŋusẽ le esi, nuwo katã le esi ta. Eyae na be ŋusẽ yi ke woxɔ tso Yerusalem hafi wokɔ yi fi ma abe aboyo mewo nenea, ŋusẽa ye nye Mawu vɔvɔ̃. Ŋusẽa ye nye Mawu sosroɖa. Ŋusẽa ye nye Mawu aka ɖe Mawu dzi. Ŋusẽa ye nye Mawu ƒe amenuveve le dziwò. Ŋusẽa ye nye gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke wosɔ de mewò. Ŋusẽa ye nye amenuveve yi ke kplɔ ɖo. Ŋusẽa eya ye ma. Me ŋusẽa nye pastor ɖe le afi ɖe sẽ ŋu. Mayi egbɔ ne wòado gbe ɖa ɖe tanye o. Ao. Ŋusẽa menye prophet ɖe nakpɔ tsɔme nam o. Ao. Ŋusẽa elabe Mardoxai meva yi dzi prophet aɖeke le afi aɖeke o. Hafi wɔ tsatsa gblɔ be nya nyemade ta agu o. Nyemade ta agu ne nubu aɖeke o. Nyemade ta agu ne ŋusẽ aɖeke o. Elabe ŋusẽ yi ke le Mardoxai me ɖe, ŋusẽ ma wotsɔe na wò hã. Miekpɔ nya ya? Ko Mardoxai ye ke gblɔ nya ya, edzi ku Haman. Ebe, Hei, enye ya wodena ta agu na, eye agbonudzɔla ya be yemade ta agu nama? Ee, mele dza de ta agu o, vɔ wole dza de ta agu nɔ. Tu vas avoir ta promotion. Nu sia nu yi ke atsi te ɖe ŋuti o le gaƒoƒo ya mea, hẽ, ne va pas te gagner. Au nom de Jésus-Christ. Mawu ƒe ŋutifafa le dza nɔ agbe dzi nɔ. Mawu ƒe amenuveve le dza ɖu fia ɖe dziwò. Ele dza dzra wò ɖo, ele dza kɔkɔ wò ayi dzi atsɔ lé woŋlɔe ɖi le Psalomo 40. Ne èxlẽ nu ya tso kpukpui gbã yi kpukpui ame wuievea ɖe, ao Yehowa bena ɖe, eye ɖe, eye ɖena ame yi le baba mea, wòe le baba me, le baba me fitɛ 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 le baba me ɖe, be yeaɖe wò le baba me. Ya le tsi na wò. Ya le tsi yeye na wò. Eye akɔkɔ ada ɖe agakpe dzi. Ye yatsɔ ha ɖe ade nu me na wò. Eha ma eyae nye mava dzi ha yeye aɖe. Haleluya. Dziƒodɔlawo womase gɔme o. Mava dzi ha yeye aɖe. Haleluya. Dziƒodɔlawo womase gɔme o. Nyateƒe ne eyi dziƒo va le gblɔ be fiafitɔ le anyigba ɖe. Wowuna ame le anyigba ɖe. Wodzina vɔe na ame le anyigba ɖe. Gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe kplɔna ame ɖo le anyigba ɖe. Dziƒodɔlawo mase egɔme. Dziƒodɔlawo mase egɔme egbegba se sɔ. Be dziƒodɔlawo mesena ya gɔme o. Dziƒodɔla mate se egɔme tsã o. My God. Amenuveve wònye. Be ewò ya, fi yi ke nèle, fi yi ke nèlea, woa kɔkɔ baba yi ke me nèle, tete ɖe to yi ke me Israel ƒe dukɔ le, Israel-viwo le le Babilon ƒe anyigba dzi, le Sus ƒe anyigba dzi, tete ɖe to yi ke me wole le fi ma ɖe. Yehowa aɖe wo le baba me. Yehowa akɔkɔ wo adzo goe. Ehiã koko be nane nadzɔ. Ye nu kae dzɔ? Eyae nye Ester 3 verset 13 ya. Eye wo, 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 woŋlɔ agbalẽ tsɔ ɖo ɖa. Eye woŋlɔ agbalẽ tsɔ ɖo ɖa ɖe, wogblɔ be, Agbalẽ ya míeŋlɔ ɖo ɖa ya, ee, ee, míle dza wu Israel-viwo. Woɖoe ɖe ŋutiwò loo. Woɖoe ɖe ŋutiwò. Woɖoe ya. Womagbe ɖoɖo o loo. Woɖoe ya. Ɛɛ, vɔ mana nànya be nenye be eyi eva sa dzoka, va sa dzoka be eyi megadza o, kakla megasi o, be eva sa eƒe dzoka, ne esa dzo ma, ehiã be ame ɖe netsɔ eyia ava dza wò kpɔ hafi nànya. Ɛɛ, elabe ne enye Mawu vi ɖe, wotena ame kpɔ, wodona ame kpɔ. Xexemetɔwo woate wò kpɔ, Mawu ado wò kpɔ. Frɛrowo woati yowòme. Enu ame etɔ̃e ma. Xexemetɔwo woate wò kpɔ, Mawu ado wò kpɔ. Frɛrowo enu ka wò yi ke nye tɔ ɖeka nɔ ɖeka, xɔlɔ̃wo yi ke mi le ɖu nu le agba ɖeka me, pastor o, prophet o, ati yowòme. Ati yowòme. Enu ame etɔ̃ ya ne wotɔ dzɔdzɔ le agbe me nɔ anya be Mawu le ya kɔkɔ yi dzi ye. Ese ya? Ayayayayayayaya. Ese nu ya? Elabe magagblɔe nɔ ke mebe ne ele subɔ Mawu ɖe, amenuveve ye wònye. Ne nu le dza nyɔ na wòa ɖe, nu ɖe wo dza kɔkɔ wò dzia ɖe, ne le dza ne woado wò ɖe dzia ɖe, enya ame tɔ enana anyi. Enu gbãtɔa ye nye be woa ate wò kpɔ. Xixemetɔwo woate wò kpɔ. Xixemetɔwo yiwo ke womedze si Mawu oa, woate wò kpɔ. Mawu la do wò kpɔ. E, nɔviwòwo, fofowòwo, eyiwo ke mi le agba ɖeka me, mieyina tsɔtsi ɖe du, miwɔna nuwo kpata, miɖuna nu ɖe agba me ɖe dua, woati yowòme. Pastor-wo, diakre-wo, ancien-wo, woati yowòme. Ɛhɛn, ne nu ame etɔ̃ yawoa, ne mete ŋu to wo me oa, mete ŋu le dzia aɖu dzi o. Vɔ gbɔgbɔ vɔ̃ ya, ele dzia zɔ ava be to eyawo mea ne yeatutu wò va yi ɖe abali me. Ne yeate ŋu alé wò le funu agblɔ be nyemayi abali me o. Nyemayi abali, nyemayi abali me o. Nyemayi abali me o. Ayayayayaya. Meɖona ŋkuvi, meɖona ŋkuvi nu ya dzi, comment l'appelle-t-on? Meɖona ŋkuvi Nehemia ƒe, Nehemia ƒe agbalẽ. Meɖona ŋkuvi Nehemia ƒe agbalẽ dzi. Eye nu kae dzɔ le Nehemia ƒe agbalẽ me? Gayime ke Nehemia be yeava tu gbedoxɔ, eye Sanbalat kple Tobija kple nu mawoa, nu kae dzɔ? Wo, wogblɔ nɛ be yewo neva do go yewo le abalia me. Neva do go yewo le abalia me ne yewoada, do adali nɛ. Neva do go yewo le abalia me ne, ne yewoagblɔ, yewoaɖee dzo elabe amewo le gblɔ be enye rebel eye wole rebel ƒe dɔ wɔ ye ŋutia, neva do go yewo le abali me. Nu ka Nehemia gblɔ na wo be nyemeɖo ɣeyiɣi o, nyemeɖo temps la va yi abali me o. Nu ya ne le dzɔ le fi ya le Esther ƒe agbalẽ mea, Mardochai, hababababa, Mardochai ebe yemadze klo. Yo publie xoma be le 13 du premier mois eye yo publie xoma. Evɔ mbe mana nanya be wowɔ programme da ɖe si gbe be 13 janvier ya yo sign agbalẽa eye le 13 du dernier mois yo le dza mettre en exécution. Gblɔ be amen. Amen. Woaɖoe vɔa womadze dzi o. Awɔe enu sia zetɔwo ɖo enua la gbã ye enu si botɔwo ɖo enua la gbã ye enua la gbã ye dzokatɔwo do kponu ɖe ɖeɖe la Yesu ŋkɔme enua la gbã ye enua la gbã ye azetɔwo do kponu ɖe ɖeɖe la Yesu ŋkɔme enua la gbã ye. Ah! Menu ya zetɔwo ɖo enua la gbã ye enu yibotɔwo ɖo enua la gbã ye enua la gbã ye azetɔwo do kponu ɖe le Yesu ŋkɔme enua la gbã ye enua la gbã ye azetɔwo do kponu ɖe eɖe la Yesu ŋkɔme enua la gbã ye enua la gbã ye ebotɔwo do kponu ɖe le ɖe la Yesu ŋkɔme enua la gbã ye. Woɖoe ɖe wo ŋuti ŋutɔ. Hei, ne kpɔ nu ya teƒea, mefa o lo. Mefa o lo. Nu kae o? Miakpɔ nu yi ke le dzɔ le Babylon ƒe dua me. Eye miakpɔ ale yi ke Israelviwo be yewoanɔ agbe. Yewoanɔ agbe kɔkɔe ne Mawu. Manɔ agbe kɔkɔe ne masubɔ Mawu. Nyemele dza de ta agu na ame o. Nyemele dza de ta agu ne gbɔgbɔ aɖeke o. Nyemele dza de ta agu ne ŋusẽtɔ aɖeke o. Nyemele dza tsɔ ɖokuinye asia nene aɖeke o. Eye la nyi nya na ma. Ne me ɖe ŋuti nya le dza gbã ɖokui o. Edza gblẽ ɖokui o. Hadzitɔwo gblɔ be ne le akɔm kpɔa na dabi ɖokuiwo ŋu. Menya me subɔm mele me mahã nya mu nyuie. Kpɔ ɖa matu nu kple wo, mawɔ nu kple wo, mado lãme vee na wo. Eye nanye be leke tsã wogbɔ dzina kpɔtɔea me. Kpɔ ɖa. Ekpɔ be ha ɖewo wonye na nyadɔe be hawo, wonye nyadɔe be hawo ta womedzɔa dzi na me mete ŋu. Hallelujah. Atukɔ kple avu. Le Yesu be ŋkɔme ye megblɔe le mexɔe se be ava me nenema. Funyetɔwo aɖu woa ŋutɔ ƒe la. Funyetɔwo aɖu woa ŋutɔ ƒe la. Kenyetɔwo aɖu woa ŋutɔ ƒe ʋu. Kenyetɔwo aɖu woa ŋutɔ ƒe ʋu. Godzobibi nadze wo dzi. Hai! Yesu ƒe ʋu nadze wo dzi. Amenuveve ye lo. Amen. Wove mia nu ŋutɔ. Amen. Wove mia nu. Amen. Mbe dɔlawo ve nu o sia. Dɔlawo ve nu o. Dɔlawo ve nu o. Eza ya mea, nu sia nu yi ke mesɔ kple Mawu tɔ o. Womele ya ɖoe wòadze dzi o. Madze dzi o. Mbe madze dzi o. Mbe madze dzi o. Ye Mawu tsã nɔ eme ye Mardochai be ao yemele nya ya gbɔ o. Ye wosanyi xoma na wo. Eyi ke wosanyi woma ya ɖe, nu ka ye la dzɔ? Ga ɖewo me wosanyi na woma na ame be nayi to dzi. Elabe wokpɔ exɔ se be wole abali me. Woxɔ se be Mardochai abali me be le. Eye enu ya yi ke dzɔ ya, ele be woayi to dzi. Elabe Mawuvi, wobe gbɔgbɔvɔ be ye dzesi be to dzi be Mawu ye le subɔna. Mesubɔna balime ƒe Mawuwo ta. Nyateƒea Mawu le dza wɔ dɔ ɖe nɔ. Gblɔ nam be amen. Nyateƒe Mawu le dza wɔ dɔ ɖe nɔ. Gblɔ nam be amen. Ne ele gblɔ be amen a, ele partager va. Ele partager live va. Ne gblɔ nam be amen a, egɔme nye be ele tapoter va. Mawu ƒe amenuveve anɔ dzi o. Mawu aɖu fia ɖe dzi o. Mawu akpe ɖe ŋuti o. Au nom de Eye Jésus-Christ. Kasia eye wosa nya agbalẽ ya, ye wokpɔ be agbalẽa yebe menyawoe ya. Ha ha ha. Ele be míadzo le agbalẽa me ne míayi ɖe to dzi. Evɔ womegena ɖe fiasa me nenea ko o. Ye Mardoxai la kɔ enuwo atsɔ ata kpanya, atsɔ sakowo atsɔ eye wòadze mɔ. Wòadze mɔ elabena amenuveve wònye be Mardoxai wòanɔ afi ma. Ne Mardoxai menɔ agbo nu o ɖe, mate ava nye Premier Ministre o. Ayayayayayaya! Ne Mardoxai melɔ̃ be yeanye agbonunɔla oa, mate ava nye Premier Ministre o. Amenuvevea ele humilité me. Mardoxai yi va yi gblɔ ne Ester be, Ã, enu yi ke le dzɔa, eye yae lo. Be, Ã, e, e, roi Assyrius-a, e, e, ewɔ nu yi lo, e, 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 esa nye homa lo. Vɔ wònye be efia mele ɖeke me o. Efia be ŋuti mee le wɔ dɔ ma lo. Mefia o lo. Efia mele ɖeke me o. Efia mekpɔ dzi vɔe ne edumevi o. Miekpɔa? Míabe fiawo, gaɖewo me wogblɔna be, Oh, be ame yiwo le míabe président ŋutia, ameawoe baɖa, ameawo me, womeɖadze o, wotsã womeɖadze o. Elabe woawoe le wɔ dɔa. Président meva yi le nɔ afi sia afi, va yi le nɔ afi sia afi o. Mardoxaia me roi Assyrius-a me, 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 menya nya ɖeke ku ɖe enu ya ŋuti o. Vɔ Mardoxai ekpɔe be wole ʋle poste kple ye, eya ŋuti ye wòna be woasa nyi homa ya, vɔ etɔ asi naɖe ƒe ŋkuvi. Ne ame aɖe ka asi ŋuti o ɖe, eka asi naɖe ŋuti. Ne ame ɖe ka, ee, womekana asi ŋuti nye o lo. Ne ame ɖe ka asi ŋuti o, eka asi naɖe ŋuti. Mebe ne ame ɖe ka asi ŋuti o, si quelqu'un te touche, il a touché les yeux de Dieu. Parce que Dieu lui-même a dit que je suis prunelle de son œil. Yebe gadamankui ye menye. Mawu ŋutɔe gblɔe. Ye ŋutɔe gblɔe nenema. Ne ame ɖe ka asi ŋutinye, eka asi Mawu be gadamankui ŋuti. Eya ta ŋutifafa la nɔ agbe dzi na wò. Eya ta kplɔm ɖo le Ester ƒe agbalẽ ta ame enyi kpokpɔe ame wuievea ɖe. Le ŋkeke ɖeka mea, woma enuawo katã eye ame sia ame nya be le yi ke wosa nyi woma le ewotri gbãtɔa be ŋkeke ame wuietɔ̃a gbea, wogana amewo le nya be wonenya nyuiɖe loo be le wotri kpɔtɔea Decembre be ŋkeke wuietɔ̃lia dzia, wole dza wu Israelviwo kekeŋ. Woawua? Aɖe asiwo woawua? Aɖe asiwo awua? Woɖoe lo, woɖoe avɔ. Ame sia ame le anyigba ya dzia, yebe ennemia medzidzi le egbɔ o. Yeƒe ennemi, yeƒe efutɔa medzidzi le egbɔ. Me sia ame le anyigba ya dzia, yeƒe futɔ medzidzi le egbɔ. Là où tu es là, ton premier ennemi est à côté de toi. Ton premier adversaire est à côté de toi. Mais je demande que tes yeux s'ouvrent. Que tes yeux s'ouvrent. Je demande que tes yeux s'ouvrent. Je demande que tes yeux s'ouvrent. Tes yeux doivent s'ouvrir. Tu vas les voir. Oui. Woŋlɔe ɖi be ɖe wofiam. Menye be mabia hlɔ̃, ke boŋ ne manya ale mazɔ na wo. Futɔwo nedze madze si wo ko. Menye mabia ehlɔ̃wo loo. Be futɔ nedze madze si wo ko. Menye ehlɔ̃wo loo. Medzi be manya zɔzɔ na wo. Menye mabia hlɔ̃wo loo. Medzi be manya zɔzɔ na wo. Menye mabia hlɔ̃wo loo. Tata futɔ nedze. Madze si wo ko. Menye mabia exlɔ̃wo loo. Nyateƒee, eye wogblɔ na amewo katã le dua me be nene tukaɖa le dzi ava nɔ anyi. Vɔ Mawu yi ke woyɔ be Mawu ɖe, exɔna ne viawo. Ela xɔ nɔ sia. Ela xɔ nɔ. Ela xɔ nɔ. Dzesi ame 50 ya ŋutie míele ƒo nu ku ɖo le eza ya mea. Ŋusẽ ame ene ɖe le dzesi ma si. Eye nene be ŋusẽwoa, dzesi ame ade zãna wo sɔgbɔ. Dzesi ame adea nye ka o? Ame ƒe ŋusẽ, ame ƒe susu me ƒe ŋusẽ. Ezãna wo sɔgbɔ. Ŋusẽ ame ene yi ke le wo si yi ke nana ŋusẽ woa be vodua alo nana ŋusẽ woa be Mawu yi le kplɔ woa. Ŋusẽ gbãtɔa eyae nye apostasie. Ŋkɔ le wo si. Ŋkɔ le wo si. Ye ne wodo go eza ya me, Ne 13 edze ŋkeke bu ko dzia, ŋkɔ bubu ele si. Vɔ ne dze Fiɖagbe dzia, ŋkɔ yi ke yewo ƒona nɛ eye wòwɔna eƒe dɔ ɖe amewo ƒe agbe dzi ne woyɔ ŋkɔ o, woyɔ ŋkɔ ko ye woblu ŋkɔ wa ɖe eƒe agbe dzi yi ke nyemele dza yɔe o. Elabe wokplɔ mí, mímɔ nu dze ŋkɔa si. Ya ale wɔna combinaison ɖoa, míemɔ nu dze ŋuti. Eya ŋuti wobe voduwo woaƒo kpo ni go kekeŋ. Nenye be Dagon la ta ɖu wò le enu ya be ŋkɔ, aɖu wò le Mawu ƒe arche ya, Mawu ƒe aɖaka ya, Dagon la ta ɖu wò le ŋgɔ nɛ, aɖu wò le ŋgɔ nɛ kakaka eta la fli nɛ, abɔ la fli nɛ, nuwo katã la fli nɛ, nenemae ŋusẽawo le dzi aɖu wò le ŋgɔ nɔ be ma. Woaɖu wò, woaɖu wò le ŋgɔ nɔ ye ɖeke maɖu dzi o, ɖeke maɖu dzi o. Ŋbe ɖeke maɖu dzi o. Ŋbe ɖeke maɖu dzi o. Ɖeke maɖu dzi o. Leke woɖuna mía dzi o? Enu gbãtɔa, ne woyɔ ŋusẽ ɖe dziwòa, aŋlɔ be Mawu. Ade megbe le Mawu ŋuti. Woyɔ ŋusẽ ya ɖe ame geɖewo le hatsotso ɖewo me yi ke wòle be Mawu be yeado wo ɖe ŋgɔ. Mawu be yeado wo ɖe ŋgɔ. Vɔ wogbe be yewoma ate ɖe Mawu ŋuti o ta. Nu ka ta? Gbɔgbɔ vɔ̃ ya woyɔna ŋkɔ na ame. Woablu ŋkɔ nɔ. Ame ɖewo agblɔ be o be c'est mon destin. Ce n'est pas destin mekplɔna ame yina nu nyui ɖeke me o. Vɔ destinée ye kplɔna ame yina nu nyui me. Destin-a ele lié ne dzigbe oa, au huitième jour ele lié ne fima. Vɔ destinée oa ele ŋgɔ. Gbɔgbɔ ya ne woƒo ŋkɔ nɛa, si nyuie ne woƒo ŋkɔ nɛa, ade megbe le ema ŋuti. Akpɔ be ame mawoa ga ɖewo mea, wole yi tsɔtsi, wova ɖo ga ɖe mea, wowɔ nu ɖe na wo. Wowɔ nu ɖe, nu vi ɖe ko wowɔ na wo le tsɔtsi ya. Wo ami ɖe asiwo le funu be ne kpe wowɔ ne woa, nu ka wole wɔm woa, nu ka wole agbe be megba yi tsɔtsi o. Woƒona ŋkɔ wɔna ame, eɖina ame ŋuti nenema. Nye ŋutsu gbãtɔ, woyɔe be apostasie. Ewɔe le subɔ Mawu nyui ɖe tsã. Màgate ŋu asubɔe nyuiɖe o, elabe woahe wò le toa dzi ava abali me. Mègayi, mèga, mègava abali me o lo. Se nu ya nyuie, se nu ya nyuie. Woahe wò le toa dzi ava abali me, woyɔe be apostasie. Elabe woblu ŋkɔ ɖe dziwò. Woblu ŋkɔ ɖe dziwò. Mayɔe be akpavi tsukuitɔa, woyɔe triskaidekaphobie. Triskaidekaphobie. Enye vi tsukuitɔa, nyemele dza yɔ ŋusẽtɔa ŋutɔŋutɔ o. Woablui ɖe ŋutiwò ne ŋkɔ ya no tsɔ dzesi. Eya yewo tsɛ kple ŋkekea, ŋkekea yi ke sɔ kple dzesia. Elabe ne le mo ŋkeke dzesi 13 ya, le 13 du mois yi ke sɔ kple vendredi, ŋkɔ sesẽwo bluna. Vɔ ne dze ŋkɔ, ne dze ezu bubuwo dzia, ŋkɔ bubue ye no blui ɖe ŋutiwoa, nu gbãtɔa, ele dza tsaka o, wole dza wɔ naɖe kplo le tsɔtsi. Wole dza enu ɖe yi woawɔ eye dɔ adɔme la ve o ye magba ta subɔ oa, wole dza wɔe kple o. Ale be nàdzo le fi ma ne woate ŋu lé o. Vɔ gblɔ be ame ɖeke maɖe madzo o. Nu sia nu yi ke woawɔ kple ma, nyemadzo o, nyemadzo o, nyemakpɔtɔ anɔ anyi, nyemadzo o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ŋkɔ enye tutu gbãtɔ woyɔ be apostasie, megbedede. Ne woblu ŋkɔ wa ɖe agbe dzi na wòa, nu vegɔa yi ke wòwɔna, c'est ignorance. Ana be aŋlɔna be nu. Ɖe mɔ na magblɔ ya nɔ. Se nyuie. Du vivant du président Eyadema. Laisse-moi te dire. Ne ɖo ne mi le wɔ tukaɖa le wɔ tukaɖa kekekekeke eye Eyadema be mi va ne maxɔ mia. Wola be mi va miava kaba ne mi yi funua efɔfɔ me gatɔa. Mi le dza nɔ anyi kakakakaka ne meƒo 13 heures oa, mele dza xɔ mi o. Amewo nye eza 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 ŋusẽ eza 13 abe ŋusẽ le agbenɔɣi ŋutɔ. Eze ŋutɔ le eƒe gouvernance. Eza ŋusẽ ya enɔ gbedzi ne ŋusẽ ya ale gbegbe. Egbe o elɔ o ne egbe be madze si Mawu oa ŋusẽ ya ele dza ɖu dzi o. Gblɔ be maɖu dzinye o. Eya ta nye mava balia me o, to dzie manɔ. Mawu ƒe asi anɔ dzi o. Nu ma ta nu sia nu yi ke woawɔ Yadema la wɔ dans son temps là, qu'est-ce qu'il fait? C'est à 13 heures. Mi le xlɔ̃ be, hey, il faut ouvrir les frontières, il faut ouvrir les frontières, il faut ouvrir les frontières. Et puis moi, je vais ouvrir le 13 mai à 13h13. Ça gbedo mi vɔ. Écoute, écoute bien ceci. Pour comprendre certaines choses sur la terre, là, et ça continue. Lorsque on parle des dialogues au Togo, les dialogues, les différents dialogues, rappelle-toi des dates. Rappelle-toi des dates de commencement de ces dialogues. Pourquoi ça échoue? Rappelle-toi. Ça ne peut qu'échouer. Et quand on programme dialogue et qu'on projette, on dit que nous allons nous rencontrer le 13, toujours. Et quand on prononce les incantations concernant la chose, nu yiwo kpata mi ɖo be ne mi ya miagblɔe, ne mi ya miagblɔ ya, ne mi ya miagblɔ ya, ne mi ɖo xɔ ma mea, wogblɔ nya ɖe mia ŋuti. L'ignorance, miaŋlɔ be wo kekeŋ. Miaŋlɔ be. Vous oubliez tout. Ɖe miaƒo nu ƒo le xɔa me kaka ne game mi do go vɔa, eye miava, oh, mais nu ke ŋuti ŋdzo ŋlɔ be o. Nya ya be make gblɔe. Enu ma ta, ça ne peut jamais marcher. Parce que ŋusẽ ya le ɖi miaƒe agbe dzi. Ŋusẽ ya le ɖi miaƒe agbe dzi. Ŋusẽ ya le ɖi agbe dzi na amewo. Ŋusẽ ma yewo be ne ba ɖi Israelviwo ƒe agbe ŋuti. Vɔa Israelviwoa Mawu va li kpli wo. Oh hallelujah. Ame yiwo ke te ɖe Mawu ŋuti, ame yiwo ke zɔ kple Mawu, menye gaƒoƒo ne de. Ne agblɔ be, nous allons nous rappeler de la date de la mort de Sylvanus Olivier, de la levée de ci, on va faire manifestation. Ça ne va rien faire au Togo. C'est parce que vous ne comprenez pas les choses spirituelles. Si vous comprenez les choses spirituelles, ça ne va pas vous laisser, ça ne va pas nous laisser jusqu'à maintenant. Et lorsqu'on parle des choses spirituelles, vous les dédaignez. Vous n'aimez pas Dieu. Le jour Que vous allez commencer à aimer Dieu, à donner la place à Dieu, et non pas aux religions, et non pas aux géomanciens, et non pas à quoi que ce soit là, Dieu sera avec nous. Vous allez voir pourquoi nous traînons. Vous allez voir pourquoi nous avons des problèmes. Vous allez voir pourquoi. Parce que le chiffre 13 est en train de travailler. L'apostasie, ignorance, ignorance. Ça, c'est son deuxième rôle. Troisième rôle, quand on prononce ce chiffre-là, prononce la racine de ce chiffre-là sur votre vie là, hein, sachez-le très bien que sa nourriture préférée, c'est le sang humain. Sa nourriture préférée. Il y a certaines choses que je ne peux pas dire comme ça en ligne, en live. Il y a certaines choses que je ne peux pas dire. Sinon, ce que Dieu nous a ouvert les yeux à voir dans ce pays par rapport à tout ce qui se passe, tout ce qui se passe, les morts jusqu'à présent là, le chiffre 13 est responsable. Celui qui sait les utiliser, il les utilise et il va vous battre. Tout n'est pas intellectuel. Dans la vie là, tout n'est pas intellectuel. Dans la vie là, tu peux aller à l'école, tu vas apprendre beaucoup, tu es philosophe, tu fais des raisonnements cartésiens. D'accord. Mais c'est le spirituel qui conduit. Quand tu ne laisses pas la place au spirituel, laisse-moi te dire que tu n'iras nulle part. Tu n'iras nulle part. Parce que la valeur de ces chiffres-là travaille. Laisse-moi te dire encore. Tu crois que les gens de nos différentes cultures là, le miape duome, tu crois que n'importe quand il y a une fête traditionnelle là? Hein? Date yodi et du kata une fête traditionnelle. Tu crois que c'est quelque chose comme ça? Non. Non. Le chiffre travaille. Le chiffre travaille. On ne fête pas fête traditionnelle n'importe comment, à n'importe quel moment. Non. Les gens ont le secret de la manipulation de ces chiffres-là, de ces nombres premiers-là. Les gens ont la force, ils manipulent ça. Mais si tu acceptes rester sur la montagne, on ne peut pas te gagner. Mais, et tu viens dans la vallée, on te gagne. Dans nos pays, nos oppositions ne cherchent jamais à aller sur la montagne. Ils restent toujours dans la vallée. Vous pensez que vous allez gagner quoi? On va prononcer des incantations par rapport à ça. Toute réunion, toute négociation, toute rencontre que vous faites avec qui que ce soit dans le cadre de gérer ce pays-là, sachez-le que les incantations là vous dominent. Les incantations là, c'est ça qui vous anéantit. Vos intellectualités là ne vont rien faire, ne peuvent arriver à faire quoi que ce soit. La grâce de Dieu doit permettre à toi et à moi de réfléchir, de revenir à Dieu. C'est pourquoi on a dit que si mon peuple s'humilie et il abandonne ses péchés et se prosterne devant moi, je guérirai sa terre. Vous n'avez pas lu ça? Vous n'allez que prendre ça pour faire du folklore. On ne fait pas folklore avec ça. C'est la grande parole qui est là-bas. Mais le Seigneur sera avec toi. Le Seigneur va te donner la vie, va te donner la grâce. Au nom de Jésus-Christ, je prie cette nuit, je déclare cette nuit la guerre à ce chiffre-là. Je déclare la guerre sur ta vie. Au nom de Jésus-Christ, je te protège par les paroles que je fais sortir cette nuit. Au nom de Jésus-Christ, toi qui es opprimé, toi qui es encore opprimé, Toi qui es encore attaché, toi qui es encore pris en captivité, toi sur qui on prononce cette parole d'incantation, au nom de Jésus-Christ, tu ne pourras pas être dominé. Tu ne pourras pas être dominé. C'est pourquoi Mardochée, Esther et autres vont programmer aller à la montagne. Ils vont s'élever à la montagne, c'est-à-dire faire 3 jours de jeûne et de prière. Avec ces 3 jours de jeûne et de prière là, my God, wo programme lo, wokɔkɔ wo ɖokuiwo dzo yi montagne dzi ale bena womanɔ abalia me futɔ akpɔ wo le abalia me o. Manɔ abali me futɔ nakpɔ wo le abalia me o. Tu ne resteras pas dans la plaine pour que l'ennemi te voie dans la plaine. Au nom de Jésus-Christ. Écoute, écoute bien ces choses. C'est la force qui te manque. L'école, tu connais bien. Regarde ton gros diplôme là. Regarde ce que tu connais là. Quand on veut parler de philosophie, quand on veut parler de raisonnement cartésien, quand on veut parler de Jean-Jacques Rousseau, quand on veut parler de Nietzsche, quand on veut parler de tous ces gens de Pythagore, quand on veut te parler des démonstrations, tu démontres bien. Mais c'est ton âme, ça. L'âme ne guide pas l'esprit. C'est l'esprit qui guide l'âme. C'est l'esprit qui inspire l'âme. C'est l'esprit qui donne force à l'âme. Et l'esprit n'est pas intellectuel. L'esprit est spirituel. Au nom de Jésus-Christ. Je dis l'esprit n'est pas intellectuel. L'esprit est spirituel. Et tout ce qui est spirituel triomphe de ce qui est intellectuel. Au nom de Jésus-Christ. Je déclare sur ta vie, là où tu es, au nom de Jésus-Christ. À partir de maintenant, accepte, relève-toi, ne reste pas dans la plaine. Au nom de Jésus-Christ. Je le déclare sur ta vie. Au nom de Jésus-Christ. Et c'est ce que on a fait. Et les Juifs ont jeûné et ont prié. Jusqu'à quand? Je veux nous poser la question. Jusqu'à quand? Même les leaders politiques, par exemple, de mon pays, jusqu'à quand vous pouvez prendre l'initiative d'être ensemble pour aller au moins faire 24 heures quelque part, rien que pour rester devant Dieu? Vous allez faire ça, vous allez voir que Dieu va vous aider. Si vous ne le faites pas, Dieu donne toujours le chef que chaque peuple mérite. Les peuples qui ont des oreilles dures, qui ne veulent pas écouter Dieu, là, Dieu leur donne le chef qui va les rendre plus durs. Et c'est ce qui s'est passé avec Ahab. Mais ici, avec Ahasuérus, oh, alléluia. Ah là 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 là. Le jour est arrivé. Lorsque tu vas dans Esther, au chapitre 9, le verset 1, lorsque tu vas là-bas, le 12e mois, le 12e mois, qu'on doit chercher maintenant à exterminer ce peuple, on a donné la possibilité au peuple juif de se défendre. Hey, le roi a donné l'ordre que quand on va vous attaquer, il faut les attaquer aussi. Aïe, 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 aïe. Quand on va vous attaquer, hein, il faut les attaquer aussi. Et effectivement, ils ont attaqué. On les a attaqués. Je vais lire le verset 1 du chapitre 9 là. Au 12e mois, qui est le mois d'Adar, le 13e jour du mois, jour où devrait s'exécuter l'ordre de l'édit du roi et où les ennemis des Juifs avaient espéré dominer sur eux, ce fut le contraire qui arriva. Et les Juifs dominèrent et sur leurs ennemis. Les Juifs dominèrent sur leurs ennemis. L'ennemi a pensé, il a tout planifié. Mais est-ce que cela n'est pas bizarre? Ce n'est pas bizarre, ça? Hein? Réponds-moi. Ce n'est pas bizarre? Ça là n'est pas bizarre? Ce n'est pas bizarre que les bonnes et les boys sont dans un camp et ils ont livré la guerre à leur patron et patronne. Et les bonnes et les boys ont gagné. Aïe, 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 aïe. Hein? Écoute, c'est pas bizarre. Ça là n'est pas bizarre, ça. Hein? Les bonnes et les boys qui sont utilisés dans les maisons des patrons se mettent ensemble et ils ont livré la guerre à leur patron. Et c'est les bonnes et les boys qui ont gagné. Et ils ont tué beaucoup de patrons. Ils ont tué beaucoup de patronnes. C'est pas bizarre, ça? Moi, je dis toute domination sur ta vie est anéantie au nom de Jésus-Christ. Je proclame sur ta vie. Je dis toute domination, quoi que cela soit, qui est sur ta vie, ne va plus te dominer au nom de Jésus-Christ. Je te vois déjà. Même si toi, tu n'es pas au pays ici, tu es à l'étranger, tu es à Babylone. Ce qui s'est passé dans la vie de Mardochée, et après cette bataille, Mardochée va devenir, aïe, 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 va aller à la place de Haman. Et le 14e jour, on va faire la fête, la bonne fête du bon festin. Et on va dire, ils n'ont qu'à continuer à les dominer. C'est toi qui dois dominer. Amen. On ne va pas te dominer. Je dis, on ne va pas te dominer. Oui, si tu as vu ceci-là, ce soir, cette nuit, arrivé à ce matin, il me reste 12 minutes pour clôturer. Tout ce que je te demande, viens à Jésus. Viens à Dieu. Amen. Reviens à Dieu. Amen. Pas, je ne te dis pas église, hein. L'église aujourd'hui est trop minée. Je ne te dis pas de venir dans l'église. Tu vas fréquenter l'église. Des gens sont chrétiens. Ils se disent chrétiens. Ça fait des années, des dizaines d'années. Mais ce que nous disons là, ce que nous disons là, ne les concerne pas. Parce que quoi? Ils ne se laissent pas à Dieu. Moindre chose, ils s'énervent parce que le diable les a dominés. Les trois choses dont je t'ai parlé, pour avoir tes promotions, écoute encore, pour avoir tes promotions, la première chose, il faut que le monde te tente. La seconde chose, il faut que Dieu t'éprouve. La troisième chose, il faut que tes amis, tes frères te persécutent. Tu dois supporter les trois. Quand tu supportes les trois, tu es plus fort. Et tout ceci-là se passe dans la vie de Mardochée et d'Esther. Tout ceci s'était passé dans la vie de Moïse. Il a résisté. C'est pourquoi il est vainqueur. Tout ceci s'est passé dans la vie de David. Il a traversé. Il est vainqueur. Je ne vais pas parler de plus à notre roi des rois, le Seigneur Jésus-Christ. Il est couché dedans. Il est couché dedans. Il est vainqueur. Tout ceci s'est passé dans la vie de l'apôtre Paul. Il est vainqueur parce que il a respecté les trois choses. Toi, la petite chose qu'on t'a faite là, tu penses que tu t'énerves. Tu penses que tu as raison. J'ai raison, n'adore pas Dieu. Je te dis, j'ai raison là. C'est moi qui ai raison là. Ça n'adore pas Dieu. Jésus a raison. Ou bien Jésus a tort. Qui parmi les patriarches, qui parmi les gens de la Bible a tort? Jésus a tort. Est-ce que l'apôtre Paul a tort? J'ai raison. Ce mot, j'ai raison, que tu utilises pour quitter ton assemblée, ce mot, j'ai raison, que tu utilises pour te décourager de Dieu, c'est l'œuvre du diable. Comment le diable va te prendre doucement et te mettre quelque part et te captiver là. Tu respectes le diable, tu iras dans son gouffre. Mais toi, dis, je refuse ça au nom de Jésus-Christ. Ça, au nom de Jésus. Ça, je refuse au nom de Jésus-Christ. Ça, je refuse au nom de Jésus-Christ. Tout ce que tu dois faire aujourd'hui, reviens et fais cette proclamation avec moi. Père trois fois saint, Père trois fois saint, je suis avec toi. Je suis avec toi. J'ai écouté les malices du diable. J'ai écouté les malices du diable. J'ai écouté tout ce que le diable fait pour m'anéantir. J'ai écouté tout ce que le diable fait pour m'anéantir. Je me suis retrouvé dans tous ces schémas. Je me suis retrouvé dans tous ces schémas. Je suis ramené dans la plaine. Je suis ramené dans la plaine. Mais au nom de Jésus-Christ, Au nom de Jésus, que mes yeux s'ouvrent, que mes yeux s'ouvrent, que mon entendement s'ouvre, que mon entendement s'ouvre, que mes oreilles s'ouvrent. Que mes oreilles s'ouvrent. Je ne serai pas anéanti. Je ne serai pas anéanti. Je ne serai pas dans la plaine. Je ne serai pas dans la plaine. Comme la plaine a été souhaitée au peuple juif. Comme la plaine a été souhaitée au peuple juif. Mais ils ont refusé. Mais ils ont refusé. On n'a pas pu les dominer. On n'a pas pu les dominer. C'est comme ça cela va se passer sur ma vie aussi. C'est comme ça que cela va se passer sur ma vie aussi. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Tout ce qui a cassé mon pied, Tout ce qui a cassé tout mon ce qui a cassé mon cœur, Tout ce qui a cassé mon tout cœur, ce qui m'a irrité tout ce qui m'a irrité et que je suis revenu en arrière, et que je suis revenu, on l'appelle apostasie. On appelle ça une apostasie. Je ne vais pas rester dans l'apostasie. Je ne veux pas rester dans l'apostasie. Toi, apostasie, je te refuse. Toi, apostasie, je te refuse. Toi, ignorance, je te Toi, refuse. ignorance, je te refuse. Toi, ce n'est pas mon sang que tu vas boire. Toi, ce n'est pas mon sang que tu vas boire. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Tout effet Tout effet envoyé par le diable envoyé par le diable pour me dominer, pour me pour me ramener dans la vallée. pour me ramener dans la Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Ça n'aura pas d'effet. Ça n'aura pas Ça n'aura pas d'effet. Ça n'aura pas d'effet. Ça n'aura pas J'ai la conscience maintenant tranquille. J'ai la conscience maintenant tranquille. Car il est écrit Car il est écrit dans Romains 12, versets 1 et 2, dans Romains 12, verset 1 de renouveler mes pensées. de renouveler mes pensées. C'est ça qui va transformer ma vie. C'est ça qui va transformer ma vie. Oh, je renouvelle ma pensée. Je renouvelle ma pensée. Je renouvelle ma pensée. Je renouvelle ma pensée. Je ne vais pas rester avec une pensée sombre. Je ne veux pas rester avec une pensée sombre. Mes diplômes ne vont pas me sauver. Mes diplômes ne vont pas me sauver. Ma position ne va pas me sauver. Ma position ne va pas me sauver. L'argent ne va pas me sauver. L'argent ne va pas me sauver. Les grades ne vont pas me sauver. Les grades ne vont pas me sauver. Mais au nom de Jésus-Christ, Mais au nom de Jésus-Christ. Dieu, tu es esprit. Dieu, tu es esprit. Dieu, tu es esprit. Dieu, tu es esprit. Et il est écrit, Il est écrit. tous ceux qui veulent t'adorer, Ceux qui veulent t'adorer. ils n'ont qu'à t'adorer en esprit et en Ils vérité. n'ont qu'à t'adorer en esprit et en vérité. Seigneur, Seigneur, ouvre-moi les portes de l'esprit, ouvre-moi les portes de l'esprit. Car je te laisse mon cœur tranquille. Car je te laisse mon cœur. J'ouvre mon cœur, J'ouvre mon cœur. comme il est écrit Comme il est écrit. dans Apocalypse 3, 20. Dans Apocalypse 3, 20. Je frappe à la porte. Je frappe à la porte. Celui qui ouvre la porte, Celui qui ouvre la cela porte. veut dire qu'il m'a écouté frapper. Cela veut dire qu'il m'a écouté Je vais frapper. entrer avec lui Je vais entrer avec et je vais rentrer avec mon Père. Je vais rentrer avec Je mon vais Père. siéger Je vais siéger. et je vais souper Je vais souper avec celui-là. avec celui-là. Seigneur, Seigneur, j'ouvre mon cœur. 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 Comme tu l'as frappé cette nuit. Comme tu l'as frappé cette J'ouvre nuit. mon cœur. J'ouvre mon cœur. Le malheur qui est devant moi, Le malheur qui est devant je ne moi, vais pas tomber dedans. Je ne vais pas tomber Je ne dedans. tomberai pas dedans. Je ne tomberai pas Je ne dedans. tomberai pas dans le malheur là. Je ne tomberai pas dans le Le malheur là, je ne tomberai pas dedans. Je ne tomberai pas Je dis le malheur là, je ne tomberai pas dedans. Le diable, tu as menti. Le diable, tu as menti. Les divinités, tu as menti. dit, tu as menti. Au nom de Jésus-Christ, Au nom de Jésus. À partir de cet instant, À partir de cet instant, je suis réagaillardi. Je suis Je suis devant toi. Je suis devant toi. Fortifie-moi. Fortifie-moi. Comme tu as élevé Mardochée. Comme tu as élevé Comme tu as élevé Shadrach, Meshach, Abednego. Les gens qui les ont renvoyés dans la fournaise au feu, Qui les a renvoyés dans la fournaise. Eux-mêmes, Eux-mêmes, ils sont consumés. ils sont consumés. Au nom de Jésus-Christ. C'est comme ça va se passer pour moi aussi. Les gens qui ont envoyé Daniel dans la fosse au lion, ils n'ont pas pu découvrir qu'il est mort. Amen. Oh! Il n'est pas mort. Il n'est pas mort. Les gens peuvent être autour de ton chef, Les gens peuvent, peuvent tramer peuvent tramer le malheur contre toi le malheur contre pour toi, te détrôner, pour te pour t'arracher ce qu'on appelle la promotion. Arracher ce qu'on appelle la promotion. Mais ça ne marchera pas. Mais ça ne marchera La pas. Promotion, c'est pour toi. La promotion, c'est pour moi. L'élévation, c'est pour toi. L'élévation, c'est pour moi. Comme tu l'as accepté. Comme je l'ai Comme tu as accepté cela. Amen. My God. Comme tu as accepté ceci, ceci s'accomplit dans ta vie. Amen. Ceci s'accomplit dans ta vie. Amen. Ceci s'accomplit dans ta vie. Au nom de Jésus-Christ. L'onction de la grâce sera avec toi. Amen. Quand il est écrit dans 1 Jean 2, verset 20, vous là, vous avez reçu l'onction de la part de celui qui est saint. Vous n'avez même pas besoin qu'on vous enseigne. Amen. Et comme le verset 27 va l'appuyer, vous connaissez tout. Vous connaissez tout. Vous n'avez pas besoin de quelqu'un pour vous enseigner. Là où on vous a amené cette nuit, c'est que vous dominez ces chiffres. Vous dominez les effets de ces chiffres-là. Vous dominez ces effets-là. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Father, thank you. Amen. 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 Vous êtes heureux. Amen. Vous êtes heureux cette nuit. Vous êtes heureux cette nuit. Amen. La grâce de Dieu soit avec vous. Amen. La grâce de Dieu vous incombe. Amen. La grâce de Dieu vous élève. Au nom de Jésus-Christ. Toute grâce qui vient du ciel, c'est pour tout. C'est pour toi. C'est pour toi. Je dis c'est pour toi. C'est pour toi. Je dis c'est pour toi. Les effets qui sont liés à cette date-là ne vont pas te dominer. Ne vont pas te dominer. Ne vont pas te dominer. Toi qui enverras des commentaires, des requêtes de prière dans les commentaires, nous allons prier avec vous. Nous allons donner l'opportunité. Le temps prévu est fini. Mais si toi tu es en ligne ici et tu veux monter, tu peux demander, je vais te faire monter. Les gens avaient demandé, je ne pouvais pas les faire monter. Demain, je vais disposer quelques 10 minutes pour vous. Et lorsque vous montez, vous allez décliner ce pourquoi vous êtes monté et nous allons prier ensemble au nom de Jésus-Christ. L'apostasie ne va pas avoir effet sur toi. L'ignorance ne va pas avoir effet sur toi. Ce n'est pas ton sang qu'on va boire. Et je le déclare que l'esprit de rébellion qui est dans les fils du diable et qui va te faire être rebelle. Et quand tu es rebelle et que Dieu croise les bras et que l'ennemi arrive à t'avoir là. Non, non. Les incantations seront faites, mais pas du tout. Laisse-moi te dire que toutes ces puissances-là, c'est ce qu'on démontre dans la géomancie. Nos kafas, ils sont derrière, avec les 256 oracles, hein, avec les 16 grands oracles plus la tête 17e là, avec les 256 compartiments de Fa là. Ce n'est que les chiffres, hein, qu'on manipule. Hein. Ce n'est que les chiffres. Hein. Ce n'est pas pour rien que le blanc aussi, il a tout fait pour parler de horoscope. De horoscope. Et ils ont cultivé ces choses-là. Ils ont cultivé. Mais nos pères, nos parents avaient plus de force. Ils comprenaient bien ces choses-là. Si toi, Tu restes là, tu es naïf, tu seras dominé. Et on va t'avoir au nom de Jésus-Christ. Si tu veux monter, je vais te faire monter. Ah, tout est grâce. Tout est grâce. Ouais. Tout est grâce. Tout est grâce. Je prends au hasard. Allô? Oui. Allô? Oui, Soyez vous êtes bénis. Amen, amen, amen. Ah, je vais monter à la montagne. Oui, il faut monter à la montagne. Ne reste pas dans la vallée. Ne reste pas du tout dans la vallée. Dans la vallée, là, le diable attrape. Le diable attrape. Être dans la montagne, c'est respecter Dieu. Être dans la prière tout le temps. Et respecter les préceptes de Dieu. Et tu es dans la montagne, tu es élevé au nom de Jésus-Christ. Hein, Amen, amen. C'est la force que tu as. Amen. Amen. Tout ce qui est de Dieu triomphe du diable. Tu es de Dieu. Tu vas triompher du diable au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen, amen. Amen. Que quelqu'un accepte ou non, tu es déjà dans la préscience de Dieu. Amen. Il demeure Dieu. Je vais disposer ces quelques 10 minutes pour prier et que vous soyez dans l'allégresse. Soyez dans l'allégresse. Amen. Prends encore Isaïe 42, verset 8. Oui. Verset 8. Isaïe 42, verset 8. Travaille avec ça. Travaille avec ça. Merci, pasteur. Amen. Soyez bénis. Amen, amen, amen. Nous sommes ensemble. Another one. Another one. C'est bien, c'est bien, c'est bien. Tout est grâce. Oui, grâce au Seigneur, grâce à cette force, nous marchons à assurance. Nous ne marchons pas les yeux fermés. C'est pourquoi le Seigneur, tous les jours, il va nous ouvrir les yeux. Quel que soit ce qui se passe dans cette vie, tu es vainqueur et tu seras vainqueur au nom de Jésus-Christ. Tu es vainqueur et tu seras vainqueur. Qui veut monter? Paradoxe. Tu veux, après, tu vas monter? Paradoxe, tu veux monter? Ouais, faut monter. Bonsoir. Allô? Oui, allô? Bien-aimé, sois béni. Amen. Soyez béni aussi. Amen, amen. Sois béni. Spécifiquement, vous avez quoi? En fait, je travaillais quelque part et ça fait bientôt 2 Hein? mois. Je travaillais quelque part et ça fait bientôt 2 mois, on m'a demandé de m'asseoir. Donc, depuis là, on m'a pas encore rappelé. Et je voulais vraiment que Dieu fasse quelque chose. Dieu doit faire quelque chose. Il a un plan pour ta vie. Le plan qu'il a pour ta vie là, ce n'est pas le plan de destruction, Amen. Mais le plan d'élévation, le plan de réussite. Et il ne te laissera pas dans la plaine. À toi de décider, à toi de chercher à décider que je ne reste pas dans la plaine. Puisque dans la plaine, là, le diable va t'attraper. Mais sur la montagne, non. Puisque eux-mêmes, ils témoignent que cette grâce-là t'accompagne ce jour au nom de Jésus-Christ. Amen. Prends-moi Psaume 121, versets 1 et 2. Amen. Psaume Psaume 121. 121, versets 1 et 2. D'accord. Amen. Tu es vainqueur et tu seras vainqueur au nom de Jésus-Christ. Amen. Who is the user? Allô? Il me reste quelques 2, 3 minutes pour ne plus faire monter. Je vais clôturer. Quand on est dans la gloire de Dieu, quand on est dans des situations difficiles, on se tourne vers Dieu. On ne se tourne pas vers les humains. On ne se tourne pas vers qui que ce soit. On se tourne vers Dieu. Dieu est très proche de toi. Dieu est très proche de moi. Et lorsque Dieu est proche de toi, toi, crie à lui seulement. On dit que quiconque se rappelle de ce nom-là, il est sauvé. Oui, quiconque, on dit quiconque se rappelle de ce nom-là, il est sauvé. Il est sauvé. Il est sauvé et il sera sauvé toujours au nom de Jésus-Christ. Cette nuit, je pense que vous qui êtes là, vous avez su que dans la vallée, dans la plaine, le diable attrape là-bas. Mais si ton Dieu est un Dieu de montagne, si ton Dieu est un Dieu de montagne, personne ne peut te dominer. Rien. Et ces chiffres dont nous parlons ne peuvent pas te dominer. C'est pourquoi faites beaucoup attention. Des gens font live. Parce que ça, c'est des choses simples. Nous aussi, quand on est allé à l'école ailleurs, par exemple en Inde, il y a trop de subtilité dans ces choses. Il suffit de connaître ta date de naissance, là. C'est facile de calculer et de savoir quand le malheur te surviendra sur ta vie et quand le bonheur viendra. Ne donnez pas rapidement votre date de naissance à n'importe qui. Non, ne le faites pas. Ne le faites pas. N'allez pas voir quelqu'un pour dire que vous avez des problèmes et la personne te demande ta date de naissance. Ne donnez pas. Ne donnez pas. Vous vous vendez davantage au diable. Parce que tout ça là sont des sciences. Nous savons de quoi il s'agit. Et tout ça là, ce n'est qu'encore des combinaisons de chiffres. Puisque le monde entier est géré par les chiffres de 0 à 9. Le monde est gouverné par les chiffres. Et chaque chiffre a son nom. Chaque chiffre a son incantation. Chaque chiffre a sa puissance. Et quand on les combine, on sait ce qu'on veut faire avec. Et ceux qui sont dans le monde, ils connaissent vraiment ce secret. Mais toi, Jésus est au-dessus de tout. Le Christ, il est au-dessus de tout. C'est pour cela que je te souhaite l'humilité pour être avec lui, travailler avec lui, pour que toi aussi tu aies cette force-là. Mon temps est fini. Je vais arrêter le live. Si les réactions dans mon inbox arrivent à un degré donné, alors je pourrais encore réorganiser. Mais quand les réactions ne sont pas très bien orientées, je ne vais pas organiser. Que la grâce de Dieu t'accompagne. Je prie pour toi maintenant. Seigneur Jésus, tous tes enfants qui ont accepté être en ligne cette nuit, du 12 au 13, je proclame sur leur vie la souveraineté que tu as eue sur la terre. Je proclame sur leur vie l'onction de la grâce. Je proclame sur leur vie la domination sur leur ennemi. Je proclame sur leur vie ce qui s'est passé dans Esther 9, verset 1 là. Je proclame sur leur vie ce qui s'est passé entre Néhémie et ses détracteurs. Je proclame sur votre vie ce qui s'est passé entre Jérémie et Hanania. Jérémie est toujours vainqueur. Hanania va mourir l'année qui vient. Au nom de Jésus-Christ, je proclame sur votre vie ce qui s'est passé entre Jésus et Judas Iscariote. Judas Iscariote a livré Jésus pour qu'il soit tué, crucifié, mais lui-même, il va mourir avant Jésus. C'est ce qui va se passer dans ta vie. Toute forme d'ennemi, toute forme d'adversité dans ta vie qui va vouloir t'anéantir au cours de cette année, ah, mama, qui va vouloir t'anéantir au nom de Jésus-Christ, je les défie, je les défie. Et ils tombent en disgrâce devant la puissance de Dieu. Tu marches sur eux comme il est dit que tu marches sur les serpents, les scorpions, même les choses qui vont te tuer, tu ne seras pas mort, mais tu vas les dominer. Sois dominateur. Tu domines et tu domineras. Tu viendras témoigner au nom de Jésus-Christ. Dis-moi Amen. Je vous dis bye bye. Continuez avec le reste et priez avec. Amen.